Elsku pabbi. Þetta virðist vera eina leiðin fyrir mig til að tala við þig. Við áttum alltaf erfitt með að tala saman. Og nú eins og fjarlægðin hafi skyndilega gefið okkur tækifæri. Mér finnst ég skynja það í hverjum kílómetra sem skilur okkur að. Í dag var fyrsti skóladagur Súnítu. Þegar ég fylgdi henni í skólan var mér hugsað til þess þegar þú fylgdi mér í skólan í fyrsta skipti heima á Íslandi. Ég man eftir skónum mínum. Þeir voru svipaðir þeim sem þú gekkst alltaf í. Skólinn hennar Súnítu í 10 mínútna fjarlægð frá húsinu okkar. Á göngunni sagði hún mér að loks myndi hún hitta kærastan sinn sem hún ætlaði að giftast seinna meir. Ég fann fyrir kvíða. Við leiddumst og það var líkt við að vera að leiða þig. Ég fann fyrir hendiðinni. Í lófum okkar var fjölskyldualbúmið falið. Skólataska sakleysis. Ég skildi hana eftir hjá kennaranum á skólalóðinni og hún sneri sér ekki einu sinni við til að kveðja mig. Svo hvarf kollurinn á henni í barnahópinn sem var líka að koma í skólan í fyrsta skipti. Ég tók ljósmynd sem ég vona að þú sjáir fyrir þér í þessu bréfi. Ég man að það hékk risastórt landakort af heiminum í skólanum mínum. Heimurinn var svo stór og í huganum flaug ég frá Íslandi til allra landanna sem virtust vera svo óralangt í burtu. Ég spurði þig hvaðan orðin kæmu. Þú sagðir að ef mér tækist að uppgötva það, þá fengi ég Nóbelsverðlaunin. Hvaða verðlaun eru það? Spurði ég. Þú sagðir að mamma yrði mjög stolt af mér ef ég ynni þau. Pabbi, veistu hvað eru mörg lönd sem liggja að Nepal? Ég man það ekki. 2. Hvernig vissir þið? Er það 2? Já. Nepal hefur engan sjó. Þeir eru lengst upp í fjöllunum. Eins og veginn á Íslandi. Nú? Pældi hans í því? Þriðja gerð skóla er sú sem rekin er af íbúunum sjálfum. Þeim finnst mikilvægt að hafa skóla í nágrenni sínu. Í alvöru? Já, hérna stendur. Skólarnir eru reknir og styrktir af sjálfu fólkinu í bæjunum. Þannig ef maður vill fara í skóla, byrjar maður hann þá bara til. Fólk gerir það. Það er meira en að segja að byggja skóla. Svo þarf krakkar til þess að mæta í þá. Það er fullt af fólki sem fekk aldrei að fara í skóla þegar þeir voru krakkar. Hvað skeður ef maður fer aldrei í skóla? Þá lærir til dæmis aldrei að lesa eða skrifa. Þá gerist ekki neitt. Það verður aldrei neitt úr þér. Þú sagði mér frá Guði, hvernig ég ætti að trúa á hann og spyrja einskis. Ég spurði þig hver Guð væri. Svarið við þeirri spurningu lá í loftinu á milli okkar. Í augliti mínu og þínu. Súníta teiknaði mynd af plöntu í skólanum. Tré sem vex á Íslandi og stendur af sér vind og snjó. Við komum öll heim til Íslands í sumar,
En aðeins ef þú lofar að koma bráðum í heimsókn til okkar í nokkra mánuði. Du sætlæra minn. Hvaðan ert þú? Kanntu ekki lesa, ég er frá Nepal. Nei, vá, en girnilegt. Dalbat frá Nepal, svona hrísgrjóna og baunaréttur. Viltu smaka? Já, takk. Hvað kostar það? 4.000. 4.000? Nei. Ok, hvað viltu borga mikið fyrir einn disk? 600 kall? Sko, þegar þetta er þú, þá er ég til í að gefa þér einn disk ef þú gefur mér blatjól. Já, ég skil. Samþykkt. Nú er ég frjáls. Frjáls undan því oki sem fáfræðin íþyngir okkur með. Það er allt hægt. Það er mín trú að það sé mögulegt að elska. Það er allt hægt. Það er mín trú að það sé mögulegt að elska. Nú erum við á toppnum, á toppi Himalajafjallanna. Það er mín von að börnin mín eigi eftir að leika sér við þig í snjónum. Leitandi að spegilmynd sinni í íslum. Í vonum að sjá sín andlit í þínu.